Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Lu, jangan sobat sakti lu, jadi dukun. Lu kan dukun bodong, gak ada surat-suratnya. Kenalin nih gua, pesulap ijo teh kebo. Lah, emang gua sakti. Lu tahu ono, ter laut asin ngapa? Lah ngapa emang? Gua yang ngawurin garam. Buset, emang lu doang yang sakti? Lu tahu kagak ngapa kapal Titanic tenggelam? Lah, ngapa emang? Lah, gua yang nenggelamin. Kalau gitu, kita ngadu kesaktian kita di sini, biar tahu siapa yang paling sakti di antara kita. Oke, lu pikir gua berani? Lah, ayo. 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 Lah, ayolah. Lah, ayo. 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 Lah, ayolah. Lah, ayo. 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 Buset, ngapa ini istilah kata lagi pada berteman? Berteman pala lu kunyuk. Itu dia lagi berantem, Ing. Iya, istilah kata pada berantem. Ini bang, saya dikata dukun palsu, padahal kan saya dukun original. Dia emang dukun palsu bang. Masa orang kakinya kena paku dikata kerasukan jin? Lah, lu juga pesulap KW 9. Masa duit 50.000 disulap jadi 2.000? Itu sama aja menipu. Udah sekarang istilah kata begini aja. Lo kan pada ngaku-ngaku sakti nih, istilah kata. Sekarang tunjukin kesaktian lo di depan mata gua. Istilah kata biar gue percaya. Lah, boleh diadu kedukunan saya. Sama takut. Ya udah coba dukun, istilah kata tunjukin kesaktian lo. Oke nih, ada boneka santet. Gue tusuk-tusuk nih perutnya. Aduh Ing, perut gue mules Ing. Buset, jangan-jangan kena santet dukun lo ya Wer. Kagak Ing, tadi gue habis makan rujak setan Ing. Itu pasti kena santet saya bang. Dukun, di mana-mana istilah kata ditusuk sakit bukan mules. Ketahuan dah lo, dukun abel-abel. Coba lo pesulap ijo kebo, istilah kata tunjukin kesaktian lo. Oke siap. Puh, coba periksa dompet abang, pasti duitnya hilang. Buset, iya hilang Ing. Sakti juga itu pesulap ijo. Sakti dari Hong Kong. Lah itu duit lu hilang di dompet. Bukannya hilang Wer, istilah kata emang gue lagi kagak megang duit. Buset, gua kata disulap kali. Emang kagak ada yang sakti pada lo. Bisanya nipu orang doang lo pada. Udah kita bawa aja ke kantor posisi Ing. Polisi Wer, polisi. Malu-maluin gua aja lo. Jangan bang, kita kan lagi cari duit bang. Nyari duit pakai cara halal bang. Istilah kata jangan nipu-nipu orang. Iya bang, kita janji dah nggak nipu-nipu lagi. Gini aja dah, kalau emang gak mau gua hakimi, istilah kata lo ngasih duit gua dah, arang 200.000 biar lo aman. Kita nggak ada duit 200.000 bang, gimana kalau gocap? Itu udah murah banget bang, jangan ditawar lagi. Tapi kita nggak ada bang. Udah gini aja dah, gua kasih harga perkenalan dah, 150.000. Jangan segitu deh bang, turunin lagi dah. Harga banting dah, 100.000. Ya sudah, tapi janji jangan bilang-bilang ke warga sekitar ya bang. Pokoknya mah tenang aja, kalau berurusan sama Toing mah istilah kata aman terkendali. Ya udah nih uangnya. Ya udah kita balik dulu dah kalau gitu. Ternyata lu lebih sakti dari dukun sama pesulap ijo tadi ini. Lah emang apa Wer? Buktinya dia kena tipu sama lu. Sebenarnya gue emang sakti mandraguna Wer. Tapi istilah kata gue kagak sombong Wer. Lu emang teman paling sakti yang gue pernah temuin Ing. Ayo dah kita beli skater Wer. Gas 13 kilo Ing.